Mwadi. Efo ta wedi saith. Mae'n hefyd yn gychwyn. Croeso i gyd mae yno. I ysgol mae'n offeren. A'r nosod i eitha. Wel, i gymaru am soswytha. Reit. Wel, mae'r gŵr gwarn ni un o'r berson adnabyddus am hynny, i bawb. Ie, adnabyddus. Dyn a lot o hwyl, ac yn hoff iawn o dynnu coes. Ie. Yn gymydog frodlon iawn, ac wrth gwrs wedi bod yn bennaeth ar yr ambulans am sawl blwyddyn. Felly, gyfeillion, rowch groeso mawr, os byddwch yn dda, i Hefin Thomas Roberts. Padwch y clapio fydd am i gael ar y diwedd, fel ma'n dweud. Iawn, wel heno, fel y gwelwch chi, y testyn ydy, a tipyn o hwyl a hanes. A dwi'n credu oherwydd i ni fod trwy gyfnod dyrys iawn efo'r coronavirus yn dod, a mi ar hwnna chwarae hawl cymdeithas. So heno dwi am drafod bach gosgan ar ei adegau, a dwi'n hoffi bob amser edrych yn ôl, mi steddau yn y tŷ, cwfo album ar y glif, a fynd yn ôl, troi y tudalennau mewn bywyd, a chael arfasu ar hwyl ar apusrwydd y bydd i gael fyddwch chi yn ystod yngyrfa hefyd. Mae yna rei yn does ddim yn hoffi edrych yn ôl. Yn enwedig os ydym wedi cael dipyn o stormydd yn ei bywyd, proedigaetha a siomedigaetha. O rwan ta, mae'r ddau olaf yn dod i ran bob un o'n ni gweithio'r modd, proedigaetha a siomedigaetha. Felly mae'n rhaid heno wrth wneud hanes edrych yn ôl. A mi fyddai'n mynd â chi nôl i'r 40au nôl bell pan ni'n ein blentyn bach. Oes yna rhywun yma wedi cael ei eni yn 1935? Wel, fi di'r hynna mae'n felly. Fi di'r hynna fa. Wel, mi fyddai sôn am y cyfnod yna, ac wrth gwrs yn y cyfnod yna, oedden ni'n ganol y rai o rofal byd, ac oedden ni'n ganol clodi mawr hefyd. O rwan ta, dwi am ddangos llun cyntaf y stryd lle mae'r un gareth. Mae hi'r stryd. Glan Rafon Teras, dyma enw'r stryd. A wyddoch chi fe o'na lawar iawn yn ei galw'n stryd y pant. Ac fys byddai'r hen bobl yn clywed chi'n deud hynna, oeddech chi'n cael lon cetyn y sydd. Stryd Glan Rafon Teras di hon, os gwelwch chi dda. Dyna ydy'r ateb. Wel, o'n i'n byw yn y tŷ yn fan hyn o'n i'n byw, yn y canol rhif 5. A fe sy'n byw yna dros 20 mlynedd, a mi ges i eilwyd hapus iawn, a dwi'n falch ar dweud hynny. Ond dwi am mynd ar hyd yr hes i'r tŷ ola un o yna. Yn fanna oedd y teulu Loediaid yn byw yna. A dwi'n siŵr bod chi'n cofio rai o'n teulu 10 o blant, a'r fam a tad yn neud o ddeuddag. A tai bach oedd ein o'n adwy chi. Sa chi'n agor y drws ac yn mynd i fewn. Do'n am math o gyfleuster yna, dim byd. Do'n am trydan rei o'r tadau o'r tai yna. A hefyd, os ydych chi'n meddwl bod chi eisiau cawod neu fath, beth bynnag oedd o, wel, oedd y crwc sinc yn y cefn bo amser. A dwi'n cofio, o'na crwc sinc mawr ar dalcan y tŷ fan hyn. Ac oeddech chi'n gweld y crwc sinc yn mynd i'r tŷ bob hyd a hyn. Ond rhaid cofio hefyd, bod yna 3 neu 4 yn cael ei golchi yn yr un dŵr y doedd. Felly oedd o'n gwneud bwcad mawr o ddŵr ar y tân, a wedyn llon bwcad i'r crwc sinc. So yna 3 yn cael ei golchi heno, 4 nos fory, a felly oedd hi. Ac oherwydd y grawn trydan yna, doedd na'm byd i goginio nag oedd, doedd na'm peiriant golchi. Mam oedd y peiriant golchi, cofiwch hynna. Nag oedd na'm peiriant sychu chwaith, a hi oedd yn gwneud bob peth yn y tŷ. Llawr y tŷ wedi gyfrio o'r llechi yn dod, efo'r llechi. A ambell i fat, mat tracs oedd ni gael yn amser ni, wedi cael wneud allan o'n o'r fatia yma gacw, mond i guddiad y clodi mae'n siŵr oedd yn y tŷ. Ond meddwch chi mewn difri 2 stafell i lawr grisia, a 2 fyny, a 12 o bobl yn y tŷ yna. A chi, fawr yfad, yn y cyfnod yna, mi oedd yna broblem o TB yn dod. Ac mi oedd yna sawl un i Talgarth a Llangwyfan, na'r i arall yn mynd,
Ac oedd yno weithiau am flwyddyn a mwy ydych chi. Rai yn gwneud ti ar lleill yn anffodus oherwydd bod ni bod mor wan yn colli'r dydd. O'r wan, dwi'n cofio y merchaid a'i henwa nhw, Dorcas oedd y cyntaf, a wedyn o gynnwch chi Nelly, wedyn o gynnwch chi Nancy, wedyn o gynnwch chi Maria, wedyn o gynnwch chi Blodwen, a wedyn o gynnwch chi Laura. Ac Laura oedd yr ienga, a hi oedd yn neud llawer iawn o bethau efo ni fel teulu bach. A wedyn o'r hogia, o gynnwch chi Dick oedd yr hynna, Dafydd wedyn oedd wedi cael ei ddrifo'n arw yn yr ail ryfel byd ac oedd yn cael ffitio mawr y cradur bach. A wedyn o gynnwch chi Robin Lloyd a Moy Lloyd, yn gwneud y deg hynny. Oedd o Robin yn debyg, neu ddim yn anhebyg iawn i'r mab ar adlon. Mi oedd a Robin yn byw yn Llandudno am wir amser yn gweithio oedd o yn yr hotels o'n. A bod tro oedd Robin wedi dod ac wedi mynd i drwbl, bydd o'n dod adra, fatha mab ar adlon yn unwaith oedd hwnnw de. Ond Moy dwi'n cymeriad, dwi'n sôn amdano enw ar hen Moy Lloyd. Oedd o'n Moy bach dymuno dros ben, pawb yn aro amdano. Chafodd Moy fawr ysgol nag addysg. Ac oeddech chi'n weld wrth yr afon yma yn Sgota neu wedi os yna lig i fod. A wedyn, be oedd o'n neud, ond ar hyd y stryd efo ryw gia tin, ac oedd chitha'n codi pwy bynnag sgodyn o'ch eisio. Weithiau oeddech chi'n cymryd 2 sgodyn neu 3 sgodyn, a ryw geiniogadd y cradur yn gael am ei draffath, wedi glychudd yr afon trwy'r dydd ynde. Ond dyna y ffordd o fyw oedd doen am taliadau, doen am pres, o pawb yn talu nôl mewn cymwynas ydych chi. A dyna oedd yn gwneud y gymdeithas yma mor glos. A wedyn ar ddolig, neu wedi gan y cyfnod sy'n dafod ni wan, oedd o'n un da iawn am arlunio ar ei Moy Lloyd. Oedd o'n gwneud cardiau dolyg. A wedyn oedd o'n cychwyn pen yma i'r stryd i werthu'r cardiau. Ac oedd pawb yn cymryd ei gyn ei Moy oherwydd ei bersonoliaeth o. Ac doedd ni'n mynd i cael gwrthod. A wedyn pan oedd hynny di gorffan, oedd o'n gwerthu coed tân. So dyna bydd bywyd yr hen Moy, ond Sgota oedd o wrth i fodd. Gael nesaf ar. Wel, dyma chi ddau gymeriad o hein. Dyma o'r hen Moy Lloyd ar ochr dde, a dyma fod Dei Dŵ, fel o'n i'n nabod o'n dde, ar ochr chwith i mi fan hyn. Ac wyddwch chi be oedd hein ar y hit list gyn y ciperiad esdalwm iawn. Ac o'n wedi dweud na'i nod nhw, ddim i ddal Moy, ond eisiau dal Dei Dŵ iddo nhw. Ond oedd gen Dei Dŵ goesa fel giraff yn dweud, yn gyflym i droed, ac oedd yr hen Moy na'n ffodus di gael ei ddal fwy nag unwaith. A dwi'n cofio yn deud i hanes o'n llun yr adar, ac oedden nhw yn cario stychan nhw, a dwi wedi dod rhyw fath o siaf eich gael bod beth i stychan i ddechrau cychwyn. Dyma beth o'n i'n neud yn Sgota yn rhannu, dwi wedi bod hefyd, a rhaid mi gyfadda. Dyma hi siaf stychan. Tamad a garbod ydi hwnna yn coedyn nhw so, rhyw fodfa fyldan. Oedden ni rhai o led wedyn o dan y darn yma fan hyn, fel bod o'n cadw fel wrth fynd ar hyd y llyn, a dyma hi'r lein. Tant oedden ni yma, a tant telyn de. Ac yn hangi o'r dant yna, gyda chi blu, rhyw 2 droedfad ar y wahân i gilydd, rhyw 12 o blu neu 20, dyfynu faint oeddech chi'n gallu brynu amser hynny. A cael nhw oedden ni, wrth gwrs, wedi cael ei gwneud gyn hogia fel rhain. So, oedden nhw'n peintio'r stychan yma yn wyrl neu elyn, fel os yr hyn di periad yn dwad, oedd hi'n mynd efo lliw y gryg neu lliw yr hedyn yn dod i chuddio ati. Wel, oedd ei wrthi'n barod i stychennu yn llyn yr adar, oedd yn stychennu lot o'n nhw, a Moy efo. Ond oedd gen i Moy enwar, ac oedd Moy wedi enwar i lawr, ac oedd ei'r ochr arall i'r llyn. Ac oedd ei yn studio o peth cyn dechrau ni, oedd yn falus os ben, a mi welodd o ben i'r ddau torri garag am ancw, a mae'n dweud enw ni frigo. A pwy oedden nhw'n ciperiad, wrth gwrs, mi ar ei deu sreifio'r stychan o'n o dan y garag, a mi gerfodd yn slo bach o lle oedd yn eistedd, a wedyn i heglu de. Wedyn nhw'n gweiddi ar Moy, ond wrth gwrs, oedd Moy yn feddwl o bell yma, a mi ddalwyd Moy, ac oedd ei wedi mynd. A dyma'r hyn ddau gipar yma to, dweud o, pwy oedd y boi na fo chdi fan'na rwan? Dwi'n gwybod mewn Moy. Ond beth ydy cwyna, ond ni'n gwybod chdi siarad o fo. O di ddim yn gwybod fi'n dweud fwy'n nabod, ond di mewn Moy dwi'n siarad o rywun. O gwranda, meddwl, pam ar chdi ridag ar i o, hogia bach, trwy ddalwch chi, a ni mewn Moy de.
Ac unwaith o'n gofyn o pwy ar enwar sy'n fanna ta. O, ddim o fi, oed o'n pwy o gyma ni hi felly. Ac o'r moi mewn decra mi oedd y medru dwi'n sôn oedd i colli enwar am bod o. Sa'r enwar ni law, os nad i greu carticad i'r cwrt, ond am bod o ddim efo'r enwar ni law, wrth o'r hyd am sanu. Ond dyma lle oedden nhw, ac hefyd yn Llyn Cymorthyn. O'n nhw'n hoff Llyn, oedd o'n stylllennu'r ochr arall, pen pella de. Ac yn fan hyn oedd yn stylllennu, yn fanna. Oeddech chi'n neud siŵr bod y gwynt i'r cefn chi, a wedyn gadael lein mynd allan, wedyn ar ôl i fynd i ganol y llyn os o bosib, oeddech chi'n clywed i'w blwc bach yma cacw, ac oeddech chi'n ffodus. Mi fedrwch chi ddal gymaint ag 20 o bysgod, mewn noson, os ych chi lwcus, a tro arall ych chi fyddech chi fod yna trwy'r dydd, a fydda'r hen bysgotwyr yn dweud, hen lyn ffysidio. Bydda yna wneud 10 gloch yn bora, wneud 2 prawn, a wneud nos am 6. A ar wahân i'r oriau yna, oedd hi'n wahast yn amser i sgota yna. Wel, dwi am ddangos llun boi arall oedd Cradog. Mae o creu dw ar hen Cradog, diweddar Cradog Edwas o Dorhedyn. A wyddech chi, o'n i'n sylwi ar y ddau yma, fel pin mewn papur o daclus. Dyna bu oedd National Service yn neud i hogia amser ni. Ac oeddech chi ddweud wrth namal iawn wrth rhywun wedi bod yn yr armi, oedd yn bomsar fel hyn. Ac i fyny blynyddoedd dwytha chi o'r hen Cradog, colar a thei doedd. A dyma nhw yn Llandudno, chos fan nhw oeddan nhw mynd am sarnu ar nos Sadwrn. Ond oedd yn dweud stori ddynol am yr hen moel oed, chi. Oedd y ddau di mynd i fyny i Gymorthyn i'r noson braf. O, mae'n fendigedig na fel y gwyddoch chi. Ac o'r hen moel, hynod o ddistaw noson nhw, ddim llawer o hwyl ar hen moel. A Cradog yn gwybod yn union am ei demplu mewn to, pryd i siarad a pryd i beidio siarad. Ond yn lle lygad at moi bob yna hyn. Ac o moi'n lle lygad drosodd at y cwt cwch ochr arall. Dweud dim gair. A dyma'r tyn bacon dod allan i moi ac oedd yn dipyn o smociwr. Dwi'n cofio'r tyn yn iawn o chi. Ond ar rwyd hi ar rownd y tyn. A top gwyrdd yno, dyn dal baco iddo. Ac ar y top, o gynno rysla, ac yn y tyn hefyd, ac yna hyn beiriant bach ar ryw rollers yno, un ei siap sigaret, ydych chi'n cofio nhw'n iawn, dwi'n siŵr. A wedyn oedd i'n gwneud y siap, a wedyn i'n rhedeg i dafod yn ar y deg bach a rhaid y sigaret, ac yn i'n barod yma. Rhaid ti'n ei ger, a wedyn wrth gwrs, baco nôl i bocar. A dal istol, a dwi'n troi at Cradog, a dwi'n dweud, gwrando Crad, da ni'n nabod yn gilydd ers dipyn dydan. Anwl yn da mwy bach, beth sy'n y boi ni o? Deud i fi'r Crad, dwi'n meddwl, bydd yn ôl na ysdo fi. Gai smoc yn y nefoedd. Do, mae'n Cradog, pwy wyr de Cradog? Trwy pwy wyr de moi, meddwl. Ys di ys neb, dweud yn ôl i ddeud i byd yn agos. Na, agos, na mwy. Ta welwch wedyn, a diwg sy'n chi, dyma o'n sylwi wan o mwy, di cael ei yn sbïod ar y litar o law chwydd, ac yn y litar sana coron oedd ar nhw'n wlydd, ac oeddech chi tanion ac yn goblin o fflam yn y doedd. Ac o'n dal i sbïod ar y litar, ac o'r diwedd o'n dweud wrth Cradog. Ond mae un peth yn reit siŵr ein grad, dwi'n meddwl. Fyddai'n isio hwn yn efo fi yn adda. Do, beth ti'n feddwl mewn Crad efo hynna? O gai dan yn ei drws nesaf mewn mwy de. Felly, oedd yr boi di penderfynu yn y fan na lle pwy adran oedd yn mynd i fyny fyna. A dwi'n credu, os yna rhywun yn wir deilwng o fynd i'r nefoedd, mi roedd yr hen boi loedd, oedd i byw bywyd bach glân iawn, ydych chi. A fi ddau weld Pedr, Iagob, Iwan, bysgotwrs, yn ei dderbyn yr nefoedd a dweud, ti di fewn yr hen boi, fi oedd yn nina rioed leisa'n sgota chwaith. Iawn, oedd difyr gwrando'r Cradog, ac os oedd eisiau gwybod yn rhywbeth am Dorhedyn, am Gymorthyn, gofyn i Cradog. Ac wrth sôn am Gymorthyn, chi, dwi'n cofio teulu'r Congolog, o'n i'n siafod o'n Congolog dwi'n yn byw yna. Ac o'n i wedi mynd nôl ferch i noson i Wrexham. Ac o'n i wedi gwneud newidiadau mawr, o'ch chi'n gorfod mynd, wrth chi'n mynd am Manod ac atad nôl, ac o'n i'n gwybod lle oedd i'n sydyd, o'n i bron iawn, o'n i gweld ti. Dew, sy'n mynd i jatchef o'n un. Ac o'n arwydd mawr, dim mynediad, no entry, lawr a fi efo'r car. Be oedd hi'n hwyr o'n car Crisman. Wel, dyma hi yn ei, ac o'n i'n misio point ar unan y gwasanaeth Abras.
A dyma'r boi ma'n gweithio'r carpio. Where do you think you're going? I'm sorry, I must have taken the wrong turn. I apologise for you. Welly hynny bod yn sôn o Plisman chi. Where are you from, oedd ei? Blaen y ffysinio, meddwl fi. Do, lle ti'n byw nhw? Ta'n grisia, meddwl fi. Taw, da, chdi. O chdi'n nabod Jane Honglog, mo? Ysgol, nabod Jane yn iawn, oedd that's mam, meddwl fi. Ar gyda nos, felly. Dyw, ydda chwyddo. Mam oedd ysgol. Gwrdd Ceri distaw sy'n efo golwg. A mi ar ei Jane Honglog yn nachu bir ac ofyn o lain yn well hannu beth mor wirion yn de. Lle mae'r un nesaf? Dyma o'r hen dau dŵ fan hyn. Wel, o'n ochr arall i dau dŵ eblaw ysgota, oedd o'n bel droediwr heb i ail chi. Oedd y clybiau mawr yn rheol, oedd Lerpwl, clyb arall yn dod lawr, oedd Millwall bob clyb. A Everton, oedd nhw'n gyd, ond eitha dau ddim seinio ddim byd nhw. Na. Oherwydd o dau wedi colli dad yn wyr wrth ag oed. Oedd wedi colli fam pan oedd o 40 oed. Ac oedd nhw dair chwiorydd yn dod, oedd yn gofal amdano nhw. Betty, a fer y ffôn yma Betty Wyn yn Sir Fôn, hen oga fach iawn. 3 diwrnod Sir Mwdda i a Bet, sef o'r 5 blwydd. Ac ges i y lluniau yn ei hun naturiol. Ac oedd dau yn bel droediwr. Oedd yna glybia ar ei ôl chi, a fi'n dweud ddweud noson casgwrs, pam marw chdi marwyddo'r ffôn? So, sbia llesa ti fa, na, fetson ni'n sti, oedd dair chwaer bach yn neud amdano nhw, a'r rhaid i mwyn yn gyrfol am nhw. A hefyd, fos ti'n meddwl, o'n i'n barginio, oedd Bangor ar ôl i, o Gynarfon, o Gaergybi, o Pwllheli, ac oedd o'n un yn cynnig 40 iddo, llall yn cynnig 50. Ac fel o'n dweud, oedd 40 o bunnoedd a mawr a hanner o ffwtbol yn bris da yn y 50 a'r 60 oedd eich o. A felly, y rheswm pam na rhywun seinio i neb nhw. Yr hen deud dwi'n barod am y gêm fan hyn. Nisa. A dyma o fan hyn, mewn sgwrs ddim yn ofnadwy yn amlwg, yn plas tan y bwlch oedd nhw, a dyma o doctor Meredydd Evans e. I ni'n tanglisio, wrth gwrs, mred oedd hwnne. A da ni'n gofio, dwi'n siŵr, yn trio y coleg, Credwyn a fo, a be'n Robin de. Robin yn mudo yn Minffordd am rei blynyddoedd chi. A sbwn i'n bi oedd yn cael ei drafod yn fan hyn. Dwi'n siŵr na tanglisia oedd y pwnc i mred bob amser ynddo. A dwi'n cofio mynd lawr lle oedd yn dadarchuddio plac oedd ar wedi cael ei roi ar y tŷ rwan yn Hanglisia, yn Bryn Mair. A pwy oedd yn sefyll ar yn ochr i fan hyn, wrth ewth yn ochr i fan hyn i ddweud, ond Credwyn, mae'n rhaid yn llaw oedd o, yn siarad o, a mae fi'n dweud fel hyn, daw, dwi symu yna fi oeddech chi nas a chi wedi gwneud llyfr o'ch adnas y 3 o'ch chi pan o'ch chi'n students yn Coleg Bangor mi. So wedi bod yn lyfr mor ddiddorol. Wan o dad gyfaith mor, so wedi gwneud hynny sa'r 3 na ni'n carchar. A dyna oedd i eto fo. Ond mi nath o gymaint i'r iaith Gymraeg yn dod. Mi ath i America, mi wylson i werth o anor i siŵr, ond mi ddodd yn ôl i Gymru fach, a fydd o'n chwilio am yr hen ganeuon, baledi oedd yn cael ei canu, ac oedd wedi prodi i wraig oedd yn proffesiynol oedd yn Cantoras Fendigedig, ac yn canu reit aml yr hen ganeuon oedd wedi cael hyd nhw. Na, hollol mred, mwy o reiddiau, mae hynny'n sgil. A mi roedd o'n gyfraniad amrisiadwy i ni yng Nghymru. Do, nesaf, please. Wel, rheswm ag o Gareth yn dweud, wel, os i rioed lun ar hyn o blaen, cael ddôl ydi hwnna, wrth ydych chi'n gweld, mae hi'r hen ysgol ti o'na, a dyma hi yr gem. Owych chi be, o'n dambaid yna pan oedd Blaena yn erbyn Tanglisia. Oedd o'n ddifri. Oedd i waith yna na Gefert yna Lerpwl neu Man New a Manchester City. Oedd yna ryw ffrigwd fawr bob tro. A oedd hynny'n mynd ymlaen rhwng bobl Blaena Tanglisia hefyd. Ni'n llawer o gariad i chi. Oedden ni'n mynd i'r pictures yn y prawn pan o'n i'w 10 oed i'r fforwm. Oedden ni'n gofalu bod ni'n mynd fesul 6, neu o'na fwlis yn y Blaena yn rhannu, os ydych chi'n mynd â'ch hun, byddai sa'n berig eich mynd yna. A pwy yn cadw'r trefn o yna nes o'n amdano nes ymlaen, oedd yr hen Davies Prysma yn Tanglisia. A fel y gwelwch chi, yna ddipyn o growd yr ochr yna, ond da ni'n gweld y cae i gyd. Dwi'n byd eich chi gael 3-4 cant o bobl
pan o'na gem yr yna. Ond fanna y dweud dw yn dangos i rwnia hefyd i'r dynion yma de. So, Ffeir, nisa, please. Wel, Dic Victor. Gwrsach chi bonsar am yr hen Dic Victor, am dipyn o gymeriad. Ac oedd o'n byw drws nesau nain yn Glarafon Teras, rhif 10, rhif 10. Ac oedd un nain o, wedi fagio dweud, ac oedd hi wedi ffrio o Mrs Lewis drws nesau stalwm iawn. O, iddyn nhw'n gofnadwy ar hwnnw. A mi ddenillodd yr hen Dic swm mawr o arian efo'r ffwtbol. A bi arwch chi, ond prynu acordian i nain. Aw, ac yna acordian mawr de. Yr un harfan welas i rioed mewn bywyd, gwedwch chi fi. A be oedd e'n neud 9 o gloch bob nos, na'n dod istad ar i lawr cechi fel un. Ac oedd hi'n neud y ffasiwn nada hefo'r acordian fel un. Mwyn cadw Mrs Lewis ac wedi gwely. Ac oedd e'n gwneud hynny tan tua 9:10 bob nos. Wel, oedd Davies Brisman wedi cael gymaint o gwynio yn mwyddi ar Dic, a Dic, mae rhaid ti'n neud rhywbeth amdani, os ddim yna ffasiwn gwynio. A dwi wedi clywed ti'n hun med Dic, medda, ar un Davies. Ia, dwi'n deud o'n hyd oedd hi'n medda Dic, mae'n chwarae pethau rhy drwm o lawr med Dic. Ia, chwarae pethau trwm. Enwau, mi ath ar acordian i'r law, wel, o'n neb o'n i. A dwi'n cofio nhw'n deud amdano yn y chwarae, mae'n stiwart yna. Ac doedd yn licio Dic o gwbl chi, doedd ei. A dyma'n gweiddi ar Dic yn y diwedd. Richard mo, gwrdd ar eisiau deud beth eisiau wan mo. Mae hanner o'n wrnod i yn mynd i dywatcha ti bob dydd. Diw, mae Dic, na byd, na'n wrnod cyfa i mynd i gwatcha chi, mae Dic dyn. Ac oedd yn gweithio lawr iawn i gronwyr pos ffrindiau Vivian Parry. Ac wneud i'w o'r job yma gael cw. Oedd wedi cael job wan i glirio'r hen selar fawr yma dan pos. A Mary Ann Post oedd yn cadw'r lle amser hynny. Ac o'n i'n mynd yno i gysgodi o'r enogi ag aw, yn olygod mawr o bob beth o'n i, ond oedd Dic wedi cael y gwaith. Ac oedd i fothu reid Landdyrus yn clirio lle wan. A dyma'n gofyn i Mary Ann o diwa, oes eich Jan Sam Banad yn o. Mi ddodd ia panad, mi'n chwartar o'r wedyn me Dic de. A dyma Dic cysbiar yma. Oes eich Jan Sam bisgets yma i, yna Dic. Sgwnnau byd, ond rei fita fyddi. Ydy o'n rei fita, dwi eisiau mynd i gdend. Ond, na. Wedyn oedd i gweld Davies Brisman, a dwi'n cofio'r hanes yma'n iawn, oedd y doman, oedd yn darlludw i gyd ar pen cefn yna, ac oedd yn cario'r bydreddi i gyd o Dorhedyn i'r doman yna, y Midnight Express o'n cael lori cwmsyr o'n, ac oedd yn cael chwanag orian i bach am gario ar ysgwydda, gwagur, wagan ac yn ymlaen. A ddiw i chi, oedd Dic wedi gweld yna 4 o hwsmina o arafath mawr wedi digwydd reit siŵr. Efo caib a haw oedd yn tyllu ac yn tyllu'r doman yna. A pwy ddoth i fyny heibio post, di wahanol i 5 yn oson, golwg laferus nhw. A'r caib wedi cael ei ar ei feig, efo beig o gyn Davies yn bob ande, a'r haw. A Dic yn dweud, a golwg di blino na chi, Mr Davies? O, ys dwi di blino na. Diw, na Dic, swn i'n deud ag yna mair yma chi me Dic. A'r hen Davies yn sbio mewn diwr i cael naedeth i beth sydd. Da ni cael hyd i benglog yn asino, a da ni'n gwybod esbryd mae yna, a pwy o'n berthyn o chwaith. O lydau, da chi'n syth mewn os da eisiau hyd i'r myrdra'r lle mae o. Dyw, lle Dic mo. Yn chwarae mae'n fferan mo, maen nhw'n torri pennau gilydd o'n o bob sos. Oedd gynno ataf i bob peth, oedd cymeriad arnwrion o Dic. Gweithiwr da, gweithiwr gonas, pan oedd o'n cael gwaith. Nisas gwlygu da. A dyma o fan hyn, llun yr hen Davies Brisman, 6 troedfad, 4 modfad o'i dalfrawd, dwi'n gofyn iawn. Ond oedd o'n llydan o ddyn mawr. Ac os Davies yn deitha chi mynd adra, oeddech chi'n mynd adra. Oeddech chi'n dadla o gwbl o chi. Ac oedd yn oriolau hun, de. Bydd yna ddynion digon calad yn y blaenau yn y cyfnod yna. Fydda yna gwffio yn y North Western, fydda yna gwffio yn Mirion, ond na, doedd yma le nifolaidd iawn i fod yno. Ond bydda Davies yn dod yno, de, welas yn dod yna ddans mawr yn yr emper, a fan oedd yn i wrth y modd o dwmsio. Ac o'na hogia, wrth gwrs, o Camp Tower Soldiers yn dod, o, wna, degad, dydy hwnna, tait o arna yn llawn.
A beth yn digwydd oedd yr hogia o Blaena, Eipin bach yn jealous, oedd yn filan bod y merchaid Blaena yn mynd efo'r soldiers. A mi ath hi'n goblin o ffeit na dyn nhw. A pwy gerodd i fewn, a da chi'n gweld, oedd gen o gep ar ysgwydd o'n amser, ond yr hen Davies Plisman, ac o'n i'n sefyll ac yn dystio'r bethau. Dyma fo'n galapio'r gep, a wyddoch chi be, mi chwipiodd o beth bynnag hanner drwsin trwy'r soldiers a'r hogia Blaena de, ac yna'r neb dwi mynd i fewn yn ôl. Oedd yn wedi cael y negas yn o'n diag, y soldiers yn watch that Davies de, achos oedd o'n ddyn, doeddech yn mynd adla. Oedd o'n weithiwr cymdeithasol hyd. A wyddoch chi be, dwi am dweud rhywbeth sad ofnadwy heno yma. Mi roedd na lawer o bethau yn ymlaen trwy drystioedd o sacaedig yn Annagrisiau. Oedd. A siarad efo cyfaill i mi, mae'r cadr ni marw wan, ac o'n i'n mynd trwy'r hen hanes o'n dweud, wyt ti be hefyd meddwl ddau? Gollas i rioed ddeigryn ar ôl dat nhw ddau. Daw, oedd beth mawr i ddweud oedd, taw da chdi na ddod. Wyt ti be, mi curodd fi mor rwg un noson nhw, dyna mi redag i'r lloff, neidio off yna lloff i lawr i'r rar, a cysgu'n i'w gwt ar y noson nhw. A cofiwch, o'i dad yn y capal bob dy sydd. Ond o gen i dad o'n nhw'n fel lledar mawr o chi, ac o gen i lawer iawn o'r chwaraewyr o he belt yma, a pan o'n nhw'n gweld y belt yma'n dod i ffwrdd wel, dyn a'i helpo nhw, oedd ar draws i gwysan ac oedd yna lot o hynna'n ymlaen. A fydda'r ein Davies yn mynd i'r tai i sortio llawer iawn o broblemau. Rhaid cofio, oedd y cyflog mor fach am rhannu, mor fach, a oedd y cypyrddau'n wag yn dweud, da chi'n gwybod? A ddwyd lawer gwaith yn o, cwpwr gwag, capol llawn yna. A mi newidiodd pethau yn y 60au, mi ath i'n y 60au, cwpwr llawn a capol gwag. Mi yna lot o bethau o'r hen bobl yn dweud yn berffaith o'n wir dweud. Ond mae gen i mwy o biti ynglyn â gwragedd y tŷ'r mama a o heini'n cael bwyd i chi. Oedden nhw, a dwi am dweud hynny'n blaen yma. Oedd y dyn yn cael allan i'r chwarel, oedd yn cael cymdeithasu, oedd yn cael cyfarfod yn y caban, oedd yn cael hwyl yn y dwi, ond oedd yna syniad amser hynny, a diolch i nefoedd oedd yn newid, na adra o cher bob gwraig. Oedd ei thrwyn ar y maen, efo'r golchi, efo'r llnau, efo chwilio am rhywbeth i'r tad. Y hi oedd yn gyfrifol am y bethau neu gyd. Ac ar y bethau newid o'r 60au mlaen, mi'r chael yma gallio, mae'n siŵr a dweud, na. Chos mi roedd y dynion ar nos Wener, oedd yna folchi a gwyllio, sefio doedd. Ac be oedd digwydd wedyn, oedd nhw'n dal bys 5 o gwylod tan y grisia. Ac oeddech chi'n gweld y bys yna'n wagio oeddech chi yn blaen tap fanna. Pawb y dynion yn mynd i fewn. Ac oedd y taith y farna yn yr amser hynny yn cael 9 o gloch y nos. 9 coel. So dyma ni'n mynd i'w 2 awr i gael llond i bolia a gwrw. A wedyn oedd y bys ola'n cychwyn o'r hôl yn y Blaena 9 o gloch. A wedyn oedd pawb ar y bys yn ei lawr. A fyddwn ni'n mynd ar y bys oherwydd oedd wrth y modd clywed nhw'n canu, a doedd y beth rhyfedd, emyna oedd bawb yn canu ac yn gwybod y geiriau hefyd. Ond fydda'r hen Davies ar stipan y bys yn aml iawn, oedd yn gwybod am drwbl yn ymlaen, ac oedd yna rhywun yn cam-bahagio byddaw yna sydd. Na, bydd o'n bilar i ni yn sicr yde yn Annagrisiau, fo gadael drefn yna. A wydda chi ma'n beth rhyfedd edrych am o'r rwan. Dwi'n cofio na'n cael galwad ffôn i ddweud am lawr i'r dolydd tan ddysio bod yna rhyw Mr Davies yn y dda. Ac wrth gwrs pan eisiau yna, oedd o Davies Plisman. Ac oedd o'n eistedd yn y gadar ddech chi, ac o'n i'n gweld golwg lliw ofnadwy arno ni'n gwybod mae pethau drwg o hyn. A dyma i'n dweud, wel Mr Davies, a'n dych chi ysbyty y Blaena rwan, ac dwi eisiau cael y gadar y fan hyn, a da ni am chlapio chi'n gynnas mewn flancar. Y diweddar Wyndham Lloyd Jones ddod chi. A dyma'n troi sei, dwi'n mynd ar rhan gadar i ti modd ei. Dwi'n cerdded i'r amblas. A wyddech chi be, dwi'n be a lle gys i'n erth. Mae'n dweud, Mr Davies, y fyd i'r bos enwa, da chi'n mynd ar y gadar yn iddo. A dyma'r rhaid yn dweud, wel dyna chi hefyd. Mae'n amser i mynd dynnu le. Dwi'n gwneud eithaf. A dyma ni roed ar y gadar a'i gario i'r amblas. Oedd y gadar yn plogu achos o'n ddyn mor fawr. A ni wawr fywiodd y cadur yn ysbyty Gwynedd, yn ysbyty Blaena,
ac mi fydd farw yn fanno. Ond o gyda i barch mawr ato. A dwi'n cofio ysgol Sul, rhyw drodd i chi, yn yr ysgol Sul, a dwi'n cofio'r ysgrifenedau sy'n dweud, yn ysgol Sul Carmel, wan, wyddech chi, mae yna 100 yma bresennol i ddifau. Ysgol Sul, gwybod, anol a pawb yn meddwl, am dda, de. Wel, oedden ni'n cael ryw chwarter awr a hanes Iesu Grist, a Mair, a Joseph, a Dyw, a Gydyras yn dysgu ni, a dau i bawb bob dy Sul. Ac ar y diwedd, mae'n gofyn cwestiynau i lle faint o'n i wrando. A dyma hi'n dweud, reit, dwi am ofyn cwestiwn i chi rwan, ydych mae ydych chi wrando. A dyma hi'n dweud, pw oedd tad Iesu Grist? Neb yn atab. Neb yn atab. O dowch, mae pwy oedd tad Iesu Grist? A be ar i helpu nhw chael, mae'n dweud, da. A mae'n hwgyn bach dweud, Davies Gwisman. Ia, Davies Gwisman. Isa blis. Yna fwy yr un eto yma. A oedd o ddyn mawr i chi. Yna'n sôn am hyn ma. Mae Maldwyn y cefn yn gwybod pam. Na i ddim. Tragedy fawr oedd o. Dwi'n eisiau sôn yn dod. Mae'n magor gomod o friwiau. Gael isa blis. Dyma o'n sefyll. Sbiwch smart o. Sbiwch i sgidia fo. O'n i tu o i 3 plisman yn astan rhan hynny o'n o. A wydych chi fe, dwi'n meddwl bod i sgidia'n yn gael blacyn yr ioed yna. Ond o'r hen Davies yn smart. A'r unig beth oedd yno, trwsio bach yna, a wisl yna. A cwbl oedd yno, a beig. A ddim mewn ceiron am sannu ac ond cerodd y sydd yna. Nesaf bod fi dda. Wel, dyma ni'r hen Dr Glyn Jones de. Doctor bach i lawer iawn o bobl. Doctor bach. Ac o'na ddwy practis yn y blaena. Dr Glyn Jones a Dr Whittaker yn un. A Dr Pritchard a Dr Maxwell yn llall. Cymro a Cymro, Sais a Sais yna. A Mrs May Williams oedd yr hedag yr clinics, yr surgery o'r sannu. A wyddoch chi be, oedd hi'n delio, achos oedd y poblogaeth yn y blaena rhoi miloedd am sannu. So oedd wedi rhannu'r practis mewn ffordd o siarad. Dwi'n siŵr bod hi'n delio o 3-4 o bobl. Doedd gen i cyfriadur yn byd ellu. Na, oedd hi'n byd. Yr unig beth oedd gen i oedd beiro a cardiau ni llaw, a oedd hi'n cael cadw'r nodiadau i gyd o hynny. A dwi'n cofio mynd i barti o'r un noson. Yn pas o dolyg oedd hi, ac oedd ni am 2 wedi cael dipyn o ddiod. A fo'n dweud, hei di a fi allan yma sgai gol. A diolch i nefoedd, gath na'r un o'n i gol, gath ni gysgu yn blaen. Chos o'n i wedi codi'n siar ar Dr Glyn pan o'n i'n cael clig ych i rywun i fynd i Fangor. O'n i'n hapus o'r cyflwr y person o'n i dweud. Dr Jones oedd fi'n allan i sbio arni gyntaf cyn i fynd. Ddim problem. A wyddoch chi, oedd anwn y surgery yn ben bora wedyn am 9 gloch. Wyr rhai o'r doctoriad heddiw yma, moi geni i gymharu a bydd y 4 doctor. O'na doctoriad 2, Dr Pritchard a Dr Maxwell, Dr Whittaker. Oedd yn hynod o dda, ac oedd yn dod i lawr i edrych am y cleifion yma, nid yn unig yn y bora, ond yn aml iawn yn y nos hefyd. O mae yna stori, dwi eisiau dweud yn gwneud Dr Jones, Llun, sgwch chi dda. Dyma chi Lun yn fan hyn, eich am rai yn o'ch chi'n nabod y ddwy bethau, dwi'n gwybod. Yn fan hyn, da chi'n nabod Prinsi, dydach. Pawb yn nabod Prinsi, a'r heswm di'n nabod Prinsi, do'n i'n gwybod i enw iawn, a dyma'n gofyn i'r ferch, be di enw iawn, dad ni, newch chi bechu Prinsi mae eisiau elw. So dyna pan dwi'n iawn Prinsi hyn yma. Wel, mam Prinsi oedd hi, Bila yna. A mi ath i Merig at y ferch yn do, a mi oedd yno byw am blynyddoedd, a dyna hefyd lle fydd i farw. A'i chwaer ydi hon sy'n ôl, Rita Wilson. Oedd hi'n cystadlu'n yn erbyn i ystolwng mewn Steddfodau ac o'n i lais bendigedig. Ond y ddynas glws yma eto fan hyn o'ch yma ydi Beca Wilson. Ond mae'n siŵr na i fod y llun wedi dweud hynny pan nhw'n o ifanc, chos erbyn mi chofio'n iawn, oedd hi'n dipyn o ddynas. A wyddoch chi be, oedd hi'n ddynas a chybyth yn croesi gwyddoch. Os oeddech chi'n croesi Beca Wilson, o'na dicad am sannu, i gael ei fynd i Australia yn oedd am ddecpynt. Os oeddech chi'n chwilio am y ticad yna'n sydd, coeliwch chi fi. A dwi'n credu sa Putin yn Russia, mi ddwy wair cyn taclo'r nas yma. Ond, wedi fel cyllad o finion,
A oedd i'n di surgery a Dr Glyn Jones yn o'ch chi, a di dweud, Dr Jones, fi'r hwmo, yna mi dweud, Dr Jones yn dweud, wel, beca fach, sy'n di wbeth gai, chdi a dweud wrth mawr de. A dyma nhw'n styn i'r drôn ac styn bocs o hyn, a dyma'n dweud, un hynno, un bora fory. A dyna, bora wedyn eich chi o Mrs May Williams yn y surgery, a dyma beca i o'n. Di hwn di dechrau, meddwl am Dr Jones. Na, ddo eto, meddwl Mrs Williams. Wel, dwi'n mynd i fewn i wrtho, a gwyn a long surgery, fe fod i 9 gloch, pawb yn taceg o bysach chi. Ac i fewn a hi, a dyma'n llucho'r bocs, meddwl. Tria di lyncu hynna Dr Glyn mi, o Dr Glyn. Dr Glyn yn sbio yn sobor. Be di lyncu suppository step? Pen bong, meddwl Dr. Pen bong. A dyma'r unig un o'n meddwl ar ei faddan a fewn rhaid am i Australia a ni'n llall wedi maddau yn Dr Glyn. Ond oeddech chi'n dŵad ar draws gymeriadau wel a si nhw'n cofio un o'r tan y grisiau chi. Ond dod ar ei fo i fewn ac oedd o'n dod i fewn i'r sgipiau un troed. Fewn i'r ysbyty yn y blaen yma. Ac o morfydd am hynna yn digwydd o'na siarad rhywbeth. O morfydd o hir. Oedd y metron yn diwad e. A reid o ar y gwely yma wan, a wanol dad o'n olwg ar ei droed o. Oedd bysu draed wedi clymen i grifo fel chips grif, oedd wir, ac oedd yma'n dipyn o boi. Ac ar ei merchar o'i, achos o Mr Macir yn derbyn ar ei merchar, ac o'n cynnal lawer iawn o lawdwiniaetha yn blaenar di Gwenar. Oedd o'n gwneud hynny. A Dr Glyn Jones oedd i anaesthetist o, neu Dr Pritchard, doedd y ddau arall ddim wedi gwneud cwrs yn y fath o beth. Enwy, maen nhw'n ffonio Dr Macir o'i wan, drosodd Mr Macir o'i, a dyma fo'na, ac oedd o ddim cael ei eiriau am perthyn o, oedd am dyn yn agos ato chi nhw, ond oedd o'n ddyn oedd wedi sadio dega ar ddega o bywydau chi. A dyma o'n cerdded i fewn a dyma o'n sbiad ar droed hwn, teimlo'r droed ydych chi'n gynnas, teimlo ydych yn aridiau gwaed. Deud i byd, mond A dyma o'n troi wan at Dafydd, ac yn amlwg na foedd ar arweinydd yn y tîm cymorth gyntaf. A yw ac yn ymwffol bwysig a helmet ar ben. And what happened here? Pwysio helmet on. Well, I'll tell you something now. We were working in the Agor now. Agor was the Agor. We were working in the Agor now. And without any warnings, I asked you the warnings, this big rock came down and fell on his foot fingers now. Wel, pan ddol o foot fingers, wel, a fi'n sbiodd ar morfydd eitha sbio neu, ac oedd ni'n gwybod o'na un eich chwerthin, ond o Mr Macir oedd ddyn mor sych mewn ffordd siarad o fiwm i chwerthin. Ond ta waith, mi ath yn ôl at y droed yma wan, a teimlo'r droed o'r hyn y fi, oedd yr hidiau gwaed yn ei gynnas. Right, meddwl. I think we better get this patient to Llandudno as soon as possible so I can try and save those foot fingers. O'r wan, oedd wedi gweld y gleg cynnal rawddeg, foot fingers. A wydda chi be, pan fydden ni'n gofyn i diweddar Dan Lloyd Jones yn ôl iawn, gwrdd lle mae'r tŷ yma yn lle. O ti'n gwybod mae Dafydd foot fingers yn byw? A Dafydd foot fingers fel am bydd gan ni wedyn, dwi'n cofio ni. Yn cofio arall, yw Hel Lanc yn dod i fewn ato ni ochr Manor Hotel o. Ac mae rai bod o, dwi'n gweld doctor o'n blaenau, rai i gael llythyr gyntaf cyn i weld y consultant. A yna Mr Macir i eistedd oedd y bwrw wedyn. A wedyn ddech chi'tha fanna. Dwi'n deud i'n byd am 30 munud oedd y welwch. Ac o honni gyda ni chi nerfus doedd. A sbio, ac oedd yn cofio'r ffonten yn ymwneud ar law sgrifar yn ymwneud oedd i fendigedig. A mae'n troi ato mewn dipyn bach neu, right, how can I help you? On the show. Well, I'll tell you something though. I get a lot of pain in my tummy now. Oh, right, right. And what about your bowel? No, that's it, no. Oh, you know what, sir, no? I pass a lot of wind down over the law fel hyn. And I get a lot of hot water up, no, hot water up. Wel, o morfydd yn sbio dda i am ei gynnar, o gan ei ffordd glas yn cael, gofda si ei gyfrio mwynad ar hyn.
Mr. Mackey yn dweud yn dweud o. Well, I believe, Mill, that the best thing we can do, having problems you've got, Mill, I suggest, first of all, when do you get a pain? When you get this pain, every time I pass the Campion garage, well, Mill, what? Pan ddudodd o hynny, dyma hi. A dyma Mr. Mackey yn dweud, well, I think the best thing we can do, can you please try and avoid this Campion garage? Saving me having to operate you. Ac oedd y cap stapol yn dweud, Duw, do you know what, that's a good idea, o cap yn ben ac allan o. A dyna'r unig dro as yw gip away na'r Dr. Mr. Mackey yn dweud, amser yn dweud. Ond na, yn cofio hefyd o'ch chi mynd i nôl i wein gader i adwyd un Porthmadog yn Penrhyn. Ac na fo i Sia ni am rhan, wrth gwrs, am da chi'n gwybod ma'n gofyn cwestiynau ar ôl i chi'n y gwely. Wel, dwi eisiau gofyn cwestiynau i chi ofyn staff nurse, a dwi eisiau chi atab yn cael gweld sydd oedd y munud yn gweithio. Byd eich hyn o'n hyn llawn mei. Ac oedden nhw'n pregus, chi'n siarad yn bregeth ffwrol amser. David Williams, David Williams. Right, David. Gai galwch chi'n David? Cewch tad. Right, sy'n dweud. Mae'n eich oed chi? 87, 87. Right, sy'n dweud. Pwy di'r doctor chi? Dr. Richard, wrth gwrs, Dr. Richard. Oedd yn ail ddeud be oedd ddeud. Ac ar ôl y diwygiad mewn nhw, oedd hynna wedi digwydd yr ein gweddio ac yn digwydd i amen ar ddellyn. Wel, dyma i'n gofyn o, da chi'n gwisgo spectol? Nac yn tad. A chi, danad eich hun sy'n chi? Ia tad, nhw ydyn, ia tad. Wel, na, cyn yn arferch yma hyn. Dana gosol sy'n chi dad. Oli yn yna ni'n un dyn nhw. Ynddo, yn gweld. Yna un dyn nhw, ynddo. Ac oedd y staffers yna'n gofyn y gwestiwn ein arall eto. Ac wrth sôn am ddanad, dwi'n cofio dentist yn gwneud yn blaen yma, bob alach. A si eto un waith i dynnu dant, oeddech chi fe, ond dwi'n credu bod yn rhyfedd dant yna, godi'r haid i'r boen gys i yn y cradur. Ond oedd o'n loted oeddech chi, doedd o ddim wedi qualifio fel dentist, dental mecanig oedd o. Ac pawb o'n mynd ato fo, oeddech chi'n gwybod Andrew sydd yn y set yma. Oedd o'n fel ceri beddi chi. Ac yr hogia yma'n chwarae neu yn sgyrnygu ar ei gilydd yn dweud chwerthin, oedd y darnad yn allan. A dwi'n cofio ffrind i mi am deitha i bod yn dynnu rhywun biciad yn ei geg. Lle ti'n ei gael set o'n air, rhain am o ddeiad, Andrew Dentist. Wan nhw da, ti saff? Dweud Andrew Dentist, Andrew'n iawn sti mo. O, na chdi tan dwi. A mi wela sio mewn rhaid, yw 7 wythnos wedyn, oedd i cael y danad. Wel, coeliwch i fi. Oedd yn lon ceg oedd yna. Oedd yn y pet o bycaw sy'n chi reid rhan, oedd wir y ceffil. Ac mae'n i'n dweud o dduda siwtha ti'n do. A wedyn na chi oedd pawb yn gwrdd naddu'r danad yma tu fewn, er mwyn y ffitio'n iawn, ac oedd yn naddu gormod ac oedd y danad yn sotio allan dweud. So, ar ôl dechrau'r 50au, oedd na reola newydd i fewn, a mi roedd gorau oedd yn cael wedyn wneud danad gosod. Ddim meddwl amdano hynna drwy. Dymas arall, dwi'n cofio yn o blaen o'na chi, nos sydd oedd i brigo o'n adwy. A wyndaf mewn ffonio gwranda, mae'n ei drip i lan dydno yma. O, neb oedd oedder, oes o'n agwyn oer. Nôl yr ein gadur rwan i'r tŷ, ac o'na danllwyth o dan yn y tŷ, dwi'n weld o wan. Ac o'na gypryfan ein ochr i'r tân. O'i wraig o'r ben i'w gadar, o'i batnar oedd ddim i'w wraig o. Ac o'i pigo fan o ar mewn bocs wytabics mawr oedd o. Ac o'i hannar yn y bocs wytabics yn y gwbl. Ac oedd rhain gadur yn cwffio am bob anad oedd chi, biti weld o, clwch wrth gwrs wedi hadlwyddo fe. Ac mae'n dweud o beth am drio i fynd bach o oxygen fe hi, edrych sa'n helpu rhywfaint. Ond ar ôl 10 mlynedd o'n i'n gweld yna'n bydd yn tycio. A mynd â fo ar y gadar rwan i'r ambiwns a'i lapio fo gynnars. A dwi'n cofio fel y pethau sydd, 2 lygad las fawr gyda chi. Ac do'n gallu dweud gair o'n meddwl, gymaint a hynny o ddrwg. A dyma wyndam dweud ei o'n dweud os. Lle mae'r ddynas ma?
O, mae'n tîm yn ceri nôl i fi'n adeithi yma. Mae'n oer o'n un sefylllian iddo, os di un i gael mynd am Llandudno. Is i nôl i, ac o'n dal ar mynd y gadar a'i ffen yn o bocs Weetabix. A dwi'n deithi o, gandwch ni'n gariad mae'r rhaid i fynd mi, mae'n ddyn gwael, a mae'n oer iawn allan o fanach i ddweud. O, dwi wedi galw o'n. A dwi'n gafal yn yw bapur fel hyn, a i fewn â i'r ambulance, ac istad wrth yn ochr i. Ond ar ôl i gychwyn a mynd heibio garage cofyn oedd i agor hwn fatha mat. Wedi ffôn mawr chi oedd. A be wrwn ni ar y top? Britannic Insurance. O, dwi'n gwybod lle dwi'n mynd o am mi. A dwi'n dweud, da chi weld, mae'n deud y fanna mi. Chofda, y fi di'r next of king o hyd. Y fi di'r next of king yn dweud. A dwi wedi byw ys dros 20 mlynedd mi, ac oedd yn bywyd braf chwaith. Wedi gweld yn ei gadur yn syllu efo'r gada glas yma, efo'r pethau i ddweud. O, na chi, o'n i'n mynd i fod i fewn y sgwrs. A dyma'n gofyn, ydy'r register ar yn goffan yn golwg, di llun yma mi ddeu, os o'n sy'n o'n. Waw, ni ddim byd yn ein cariad am yr oriau na ddim byd felly mi. Ac oedd i'n mynd o premier o'ch ella, daw, wedi gweddu o fe. O na, mi ddaw chi, diolch ar poeni. Gwffian i bob yn neud i dio helpu o. Dol fi ddefar, nath mi'n ddeud, ac wedi trefnu grefn. Wel as YouTube e, a dews, oedd ni fewn i Carws, o'n i weld yn dechrau chybu eich. Dews mi, mae'n altra bach o'n. Ond weitha. A dim mae'n troi rhwng, i a da chi'n gwybod mynd yn digwydd cyn i ddim byd arall i gwyth. Hynny yw, ma bobl yn dweud, maen nhw'n gwella wedyn yma. Wel, o'n i trio bob peth, wel, o'n i gyrraedd Llandudno, beth na. A wyddoch chi fe, oedd yn y cradur wel lliw na fi'n y diwedd. Oedd yn rwan. A mi oedd yno am ryw wythnos am i ddadra, a mi fywio wedyn am tua 3 mlynedd, chi. A dwi wedi meddwl lawar gwaith, chi, be nath y tric yn os o'n yma. Pryd ta'r dychryn o'i fywyd ar eweld y Britannic Insurance, ta'n oxygen i a fi ddweud matab y cwestiwn yna, ond dwi'n cofio'r cyfnod yn iawn. Ac oeddech chi yn dod ar draws pobl o fel yna. Ac wrth gerdded i fynd i'r ysgol mae yma, mi oedd arfad i'n hoff i chi. O'n i'n dysgu yn Abergela yn i'r amlwyddiad amser, ac mi gys i'n aros hawl yna, gwy ofnadwy yn ynghyd, ofnadwy. Ac o'na consultant o Bangor wedi gwybod yna, fod i'n ysgu, fi oedd yn baramedig wrth gwrs. A dyma'n dod yna, yn dweud, reit, ti'n mynd i Glan Clwyd y syth mewn chi. A dyma'n ffonio rwan o Glan Clwyd i'r tŷ, at o Wraig. A dyma'n dweud, mae'r gŵr wedi cael ei admitio, we think he's got renal kidney, beth oedd y gair? O, eisiau gweud yma. Chronic, ie? Renal colic. I think he's got renal colic. Oh, right, all right. Well, I've got to take my daughter back to the school. I've got man hidden already. And I'll come there straight away after that. A mi oedd y ferch, dinos yn ôl i'r ysgol i fan hyn. Ac oedd hi'n crio yn y clas, a dwi'n ar athrawes a ti a dweud, be sy'n matar, llunos bach, neu be sy'n matar? Mae dad wedi gorfod mynd i Glan Clwyd i'r sbyty fan hwnnw. O, dario waith. Be sy'n matar ar dad mi? Mae o'n orgeolig mi. A wyddoch chi dwi'n ei faint o'r ffyrra ges am soni gyn bobl yn gynnig help. Ac sa'n bob ti'n tarach i gael o'r oni'r ond na, gys i dipyn o dynnu coes am soni. O gwneud problem o yfad. Ond dew mi gys i fywyd a dipyn o excitement. Cofio'r stori falle dyn arall, a dwi'n siŵr bod yma'n mynd i o'i ddeud ti'n fan. Un o'r blina, ydy'r Robert ydy nhw, Hogan Ogyn Eric Twm. Dipyn o gymeriad, a mae wedi bod yn o wael, ond dwi wedi deall waw, dwi'n dechrau troi ar fendio, dwi'n mynd o'r gorau iddo, chos oedd o'n baramedig bach da iawn, ac o'n i mor pawd bod wedi gwneud y gred, wedi datau am y dynodiad cyntaf iddo fo fi rioed. Ac yn yr ysgol y gair, o'na griw mawr wedi gwrdd yn hynny, oedd y diweddar Meidion Elis, oedd y Dafydd NCL yn ein gadur efo nhw hefyd, Gareth Blaena yma, griw mawr, rhai o Sir Fôn a rhai o Gaernarfon ac yn flaen. Ac o'na rhai o Werddon yma, o'na rhai 42 ar y cwrs, a bydd yn digwydd bob digwyddar
oedd yn cael dod adra, da chi'n gweld, bob di Gwener oedd yn cael. Ac oedd ni'n cynnal cwis o 1 tan 3 yn y Galetran. Ac am bod yna 6 o diwtors instructors yna, yn hyrn i tro yma o diwys y cwestiynau. Ac o'n i wedi diwys y cwestiynau i gyd yn barod. Ac o'n i gofyn sawl cwestiwn yn barod. A dyma fi'n dwad wan a pwy oedd yn stad ymlaen i Ond Robert. Gyn Eric Twm, wrth gwrs, mewn paramedig, ni oedd yn port yn di. Right, Robert, we thought the question for you today is, what's the weight of the brain? A munud o'n i wedi gofyn y cwestiwn, o'n i'n gwybod yn sydd. Nac oedd yn gwybod yr atab, o'n i weithsol yn mynd a dim dar digwydd. Ac yn y tu ôl oedd comadant o'r ysgol a'r tutors eraill i gael gweld growth ydych chi, sut ydych chi'n datblygu ne. Well, come on, Robert, you should know this by now. Ac oedd yna fwy y manna ni'n di weld o, a bu arwi hwnnw, yn graff ofnadwy, ond tynnu papur pint allan yn saithdegau, oedd. A dyma mynd fel hyn, 1, 2, 3. Tair gwaith yn golygu, wel, 3 pounds, Brian, 3 pounds. A mae'n dweud, Robert, come on, Robert, run on sy'n naw i. 3 quid, mi, Robert. A Robert, 3 quid dwi'n oedd yna i wedyn am hir iawn. Ond o'n i yn cael hwyl o'n da. Os ydych chi ryw gwestiwn i ofyn i mi lle bod fi'n mynd y siarad i gyd, sgwrdd chi dda? Rhywbeth o'ch eisiau ofyn. Ryw gwestiwn bach. Dwi wedi cael yn amser. Wel, dwi wedi cael dros yn amser o rhywbeth chada fi mewn pari, felly mae hwnnw'n gegan ni. Diolch i am y gwrandawiad, a chi, mae yna o'n sach o straeon i ddweud yn does. Ond gai ddiolch i chi, a hefyd, diolch i Gareth yn arbennig am y cymorth mae wedi rhoi ni yn paratoi'r beth yma, a hefyd i bawb sydd wedi anfon lluniau mi hefyd, sydd dod ar help garw. Gai dymuno doi cawan i chi, a blwyddyn newydd dda, a diolch i chi. Wel, dwi'n siŵr da chi'n cael oson diddorol iawn do. A dwi'n... Oes na rhywun efo cwestiwn yma? Oes na? Davies Disman yn cadw budgies. Sorry? Davies Disman yn cadw budgies. Oedd. Cadw budgies, cadw cwn, cadw merlod, oedd yn cadw bob beth yn ei drod, da chi'n iawn. Yn dar, da chi'n iawn. Ac oedd y taith yn mynd i cael budgie gyda fo bwydion. Oedd. A dwi'n cofio'n sydyn deud wrth deud o fel hyn yn ystyllan, gwranda deu, os daliau di ystyllennu, dwi'n deitha ti wan, mi lichai'r llyfr atach di fo. Iawn, Mr Davies, mae deu'n hwnna. Deu'n cedda, ti dyn ôl fan hyn y fach, sgeidi sgoti go leo, go iawn dan nhw. Diolch yn ei. Rwy'n arall? Rwy'n arall o'r cwestiwn? Gwneud stori o'r un efo cymodol i fi'n un o'r cymdogion anwyl a dwi'n sôn dan o'r Dwi'n un lot o'r hwyl i gael. O, wir. Oedd yn rheswm yn cymodol dros digma i gael o'n fel dweud gwir, dyna reswm yn eisiau fydd hwnna. Ia, o gynnau, dwi'n gwybod yn rhaid i gael cilio dirwedd y beitl. A dwi'n yn dengwysio. A cilio gael o'n sied o'r cefnau. Ac oedd wedi genodd o Spartyn. A dyn yn Spartyn o'n ac o'n deffro'n pen borad ac o'n dwi'n glofir ar gofod o'r eiliad. Canu dros i gwyd. A dyn Brannas Magret fan Greg hefyd mae'n gwyno o'n. Ac o'n nhw'n synos yn bach adeg o'n yn gwyno bod Spartyn yn deffro o filltan mora. A dyn nhw'n cael annas o'n. A Magret yn gwyno pan Spartyn. So si lawr yn mogos o'r Magret sy'n nid yn o'r i. Sy'n gadw'r papur o'r islam mora mae deffro'n Spartyn o mora. Ie. Rwy'n arall? Rwy'n arall o'r cwestiwn? Ond ti'n stori, o ti'n sôn amdan anti-fake, Ia. mae
bennaf ydyn nhw. Ie. A gweithio o dad am flynyddoedd mai. Oedd. A dwi'n meddwl yn yr isall bod o dad yma i ddechrau ysgol. Ie. Ac oedd anti-bay de, oedd gen nhw, da ni pharmacy bach ar ddefnyddio. Oedd, ie. Ac oedd anti-bay, oedd hi'n gwneud rhyw dabledi coch ar ei gwyn, ar ei glas. O, reit. A dwi'n sugar-coated pwdwr yn byd yma nhw, ti'n gwybod? Ac oedd dad yn abod bod yr egos oedd dod i fewn i surgery, ti'n gwybod? Ie. Ac oedd dweud, o, doctor bach, mae'n gwneud boen yn yng nghefn. Yes, ti'n teimlo'n ei gwell. Mae'r tabledi newydd fod yn dod o America wan. Ie. Maen nhw'n wirthiol. Rhaid bach coch bod nhw. Cymal un bob dydd. Ie. Ti'n dod i weld drws os nesaf. A mae'n trwy'n dod yn ôl wrth ymwneud yn dweud, doctor bach, efo'r tabledi na. Mae'n bwyd yn mynd. Ie. Ie. Placebo, de. Ie. Ie. Ymchwil i fewn i placebo, ma'n mynd i fod yn brifysgol yma. Ac yn teimlo'n bob o beth yn yna. Iawn. Reit, wel, gwni symud ymlaen ta. Mae'r cyfarfod nesaf mis Ionawr, y 15fed. Bob Owen croeso gan Len Jones. Dyna fi ddweud. Wel, rwy'ch chi ddangos y gwerthfawrogiad, please.